So, Leit. Zocke mer wieder e Runden GTA. So, was erwartet uns denn diesmal? Zuletzt hammer ja irgendwie da die Bandenkriege freigeschalt, wo mer dann die Gebiete erobern können. So, und das hammer freigeschalt. Können mer denn da was abholen? 35. Okay, dann schauen mer mal. What's up, baby brother? What's happening? Peep this. Tenpenny just came by. Said that one of them Ballas that you and Smoke laid out, Lil Weasel, is getting buried and all the OGs gonna be there. At a funeral? Yeah, we just catch all those ball sack ass niggas at one time. Hey, what up? What's going on, dog? At a funeral. Just like mama's. What up, family? Let's go pop these motherfuckers out. What's cracking? Hey, look, we gotta go do something real big. Nigga? What up, kinfolk? Put Grove Street on the map for good. For life. All right, nigga. Grove Street for life. Let's roll. We gonna need some allies. So, wir brauchen Hilfe. Also, können mer die Dinger da Come on, dude. Roll with me. rekrutieren und den da noch. We gonna roll, homie, or what? Okay, dann fahren mer mal zur Beerdigung. Sometimes the law. Ach so, was läuft denn da wieder? Halt. Is not. Got a stapler? We'll go around back of Luft's Supper Cross and sneak over the wall. Kane, ain't that cat Front Yard royalty? Yeah, so if there's a hint of trouble, he's a no-show. So, das hammer auch schon mal gehabt. Ja, wir sollen zur Beerdigung und sollen da einige feindliche Gangmitglieder erledigen. Und das werden mer jetzt einmal machen. Allerdings hab ich die Mission in schlechter Erinnerung. Vielleicht darum, weil es nicht grad einfach ist. Vor allem, wenn mer's ohne Cheats spielt. Gibt's denn irgendwo Schutzwesten? Wahrscheinlich nicht. Können mer zur Ammu-Nation rein? Dann kann ich mir nämlich schneller e Westen holen. Before the funeral starts. I could meet all your home defense needs. Ammu-Nation has the solution. Why not check out our selection of flamethrowers? We've got a special on hand grenades. And if you're too fat and lazy to throw 'em, Best not to mention where you got that, okay? So, passt. See you again soon. So. Mit der Westen sind mer deutlich besser dran. Weil uns doch e Schießerei erwartet. Get a move on, CJ. We're gonna be late. Ah, wir kommen nicht zu spät. Wir haben noch 2 Minuten. So, jetzt geht's weg da. Hey, CJ, what you doing, man? Wir haben nämlich eilig, sonst kommen wir wirklich noch zu spät. Okay, da ist der Friedhof. CJ, I'ma give you a lesson. Hoppala. So, jetzt aber. This is it. Okay, CJ, come on over. So, keine Panik, der Kerl kommt. Dann nehmen wir vielleicht einmal die da. Y'all take up positions and wait for Kane. Here he come. Looks like that buster's wearing armor. Might take a round or two to drop his ass. Okay, des war Kane, den müssen mer erledigen. Allerdings tummeln sich ja da e paar andere. Der is weg. Und wir bleiben lieber mal in Deckung. Put it on that guy. You wanna get ventilated? Huh? Zwo weniger. Attack that motherfucker. Der is weg. What's poppin' now? Shut that fool up. So, am besten wir machen Kopfschüsse, dann geht er nämlich so schnell wie möglich kaputt. Jetzt bleib da, du Ratte. Nice one, CJ. I'll get us a getaway car. You guys take out the rest of those Ballas. Fluchtwagen? Wir haben doch eh einen, da is einer. Aber ich glaub, kommen noch mehr. So, jetzt pass auf. Okay, CJ, let's do this thing. Am besten wir machen Kopfschüsse. What's up with you? You know how this gonna end. Pop his ass. Steig ins Auto. Da haben wir grad Reifen zerschossen. Oder? Get everybody in, let's roll. Oh, verschwind's. Und da war der Lackiererei, gell, um die Eck. Ah, ums andere Eck. Da wollen wir jetzt schnell reinfahren. Und dann wartet gleich die Polizei los. Okay, bloß nicht anfahren. Gut, dann hätt mer das. Und das beim ersten Mal gleich. Ja, dann wollen wir wieder zurück, oder? An Sweet bringen wir zurück. Und ich hoff, wir kriegen mal außer Respekt einmal ein Geld. Dass wir uns besser die Ausrüstung kaufen können. Hoppala. Na jetzt. Dann kann man vielleicht auch, wenn wir zurückgebracht haben, vielleicht einmal so einen Bandenkrieg starten, damit wir Gebiete erobern. Aber erst einmal müssen wir zurückfinden. What is this shit? Knarren haben die keine. Also war's umsonst. Können wir da oben? CJ, I warned you. Natürlich nicht. Okay. Man, we was a force back there. Everybody go home, stay low. We ain't seen each other all day. Copy? I'll catch you later, Carl. He's so down for the hood, he ignore me? Es gibt wieder nur Respekt. Aber da haben wir Kohle. So, un dann wollen mer mol ins feindliche Gebiet schauen. Da rechts hammer oans. Was, unser Viertel wird angegriffen? Oh, you's a genius. Das is schlecht. Das heißt, wir müssen da um. Oh. Oh. Of course I'm Now are you, motherfucker, huh? Tja, das waren die scheiß Latinos. Die haben uns jetzt da tatsächlich umgeholzt. Ja, und damit sind wir wieder waffenfrei. Was natürlich schlecht is. So, Bursch. Aussteigen. Nice one, dude. You a genius. Hat der Waffen? Das stimmt gar nicht, das is doch. You even got a license? Huh? Verschwind. Steig aus. Ja, gut. Gleich der nächste Aufenthalt im Gefängnis, im Krankenhaus. Okay, wir brauchen jetzt erst einmal Waffen. Real slick, homie. Ansonsten geht da gar nix. Das heißt, wir gehen, wo gehen wir jetzt hin?